Bona die a totu, bona sera a totu, Bitzi TV, semus inoghe in s'espositzione de Efisia La Macchia, cust'annu puru nos at pretziatu chin sas operas suas, como li dimandamus ite si b'at novidades, si est sichinde unu filone o ite istoria cheret contare, totu custas bellas cosas. Quindi Efisia, ocannu puru a cortes abertas in Bitzi. No apo resistitu, ma novidade tando. Eh beh, su dovere de nichia de appartenente a sa a custa 'idda t'at cramatu. M'at cramatu e gei so 'ennida. E quindi ocannu. In un'ateru logu apo espostu. Eh, prus luminosu e totu inoghe. Novidades. E inoghe meda cuadreddos de custos minores, acuerellos e poi acuerellos custos no, poi temperas, cust'annu como apo iscobertu puru sa tempera, mi piaghet, mi L'as aggiunta a sas tecnicas chi praticaias. Chi magari la usaia po cando 'ipo in sas in sas medias, como imbetzes apo ripresu no, apo iniziatu cun sos colores principales e dae cussu atzapo, cioè los combino chiaramente. Mi dispiaghet ca non bi nd'at pro los poter 'ider no. Beh tantu las 'idet menzus gai. Soprattutto. Vabbè poi forsi bi nd'at in cuddu bidimus sos solitos segnalibros. Ecco, custos puru bi cheren, est una cosa. No, eia, servit puru. Certu, si leghet menzus su libru che segnalibros artisticos. Eh beh, Ispirat. E poi. Inoghe b'amus sos paesàgios. Eia, Stintino, insomma, Capo Comino, sono, est sempre de sa Sardigna, no? Su soggetu in posa. Natura e morte, bi nd'at un'ateru in cue, va bè, comunque. Custa est sempre acquerello custu? Custu, custas sono ozu a ozu e custu est su primu ch'apo 'atu, ah, chi apo natura morta, sas duas meleddas. Ecco, e dae cue as comintzadu s'andala de s'artismu, de s'artista. Vedi, fintzas custos sono su matessi acquerellos, custu forsis l'aiat bintu fintzas s'annu passadu, custu, va bè, custu l'apo 'atu a ozu, non bi l'apo prus E poi acquerello, est Brunella, unu scorcio de Brunella, chi apo 'intu su segundu premiu in d'una estemporanea, no est chi sa 'idda siet Va bè, custa est su solitu, reminiscenze, unu muru. E custu est sempre in ite est custu? Custu est su chi m'ammentaio, insomma, de sa zona 'e Traineddu, cussa zona inue Ah, ecco, chi como non b'est prus, certu. Chi como non b'est prus, prima b'aiat ite nd'isco in veranu, no, totu Eh, totu cantu prenu de erva e de. E m'ammento una domo. Eh si chi b'it sa domo, certu. Poi io l'apo cambiatu, no, e custu deviat esser palas nieddas chi si Eh, però l'as abbassatu unu pagu. E l'apo 'atu prus chiaru puru ca deviat esser prus iscuru, ma aiat bogadu una luche, insomma, prus. Eh si, cussu traineddu est cantzellatu. Eh, purtroppo eia, troppu. Si de sa 'e Leone, eh si. Purtroppo. E poi cuddu est su su traine chi arrivaiat, insomma, no, cussu chi b'est pintatu Tra tupas. Fintzas, insomma, carcunu at nadu chi tiriava in cue, sas piantas. Eh, ca prantaiant de totu in cue prantaiant. De totu, no, prima. Poi, tenes custu puru, va bè, est de sos primos chi apo 'atu, no, custu, custu forsis non l'apo mai espostu, su matessi bi l'apo Su carru. Custa est una zona de Nùgoro, sa zona de sos agricoltores. Santu Pretu, ah Seuna. Seuna, sa zona, su carru veramente insomma, va bè, su paesaggiu de de nibe, carcunu m'at nadu fit su Gennargentu, ma insomma fatu gai chene pensare. Poi totu sos varios verdules, Bellu, bellu. Tonara, custu puru forsi non l'aio mai espostu, bi l'apo de meda, custu su vasu de rosa. De frores. Frores. Sos pedes. Paesàgios. Custu de Tonara pròpriu as riportatu su sa manera chi b'it de contornare sas giannas e sos barcones. Su colore biaitu no? Biaitu e. Poi medas m'an natu chi mi dimandan servìtziu no? E ca in Bitzi puru usaian sa matessi tecnica. E carchi carrera gai. Totu sas biddas de sa Sardigna cioè in su centru storicu aciapamus. Si, fit de goi, certu. Pasada, vabbè, su puru paesàgiu. Unu trainu fratu, insomma. Su nibe, alba, innevata. No che, custu l'aia, fortzis. Eh, puru s'annu colatu custu. Custu m'est piaghidu propriu de lu 'achere, ca mi piaghiat s'espressione, no? Osserva. E custos sono. Custu 'it da una fotografia, so partita de Wagner, cando est bennidu in Sardigna. Ah, eh. Tui immaginati comente 'imus tando, custas ses chi sono. 'Achende unu pischeddu, una una canistedda. Una canistedda, roba, però ti che osserva s'espressione de sa cara, custa sono, cioè diffidente, no, osservandesi unu pagu Eh, nat, ma custa. Ma custa, beh, no in abituata a sa fotografia. A b'aer istranzos de cussu tipu. Su messonzu. Poi inoghe b'amus sa bitzichesa, e Caterina. A Caterina e a mama e a sa mama de maritu meu, insomma, mi ispingo sempre di fatu, ca boh, est comente chi mi dat una protetzione. E sa famiglia, sa famiglia. Custu puru est tra sos primos, insomma, chi apo fatu de morte. Già si diat già dae tando sa. Mi piaghiat. Brava. Vedi, custa forsi non lo sa, sa maestro. Custas sono su, unu pagu de totu b'at inoghe, acrilicos, cuddu tipu espressionista, no? Tipo, custu lu connosches, beru? Custu est unu cantante, Francesco Guccini. Ah, Guccini, cando fit prus zovanu, ecco. Io so creschida cun sas cantzones de Guccini, mi piaghet, mi piaghet, como est betzu comunque. E va bè, però sa chitza est cussa, eh, ti de gai. Anche, custu est un'acquerello, sos riflessos, vabbè, puru, cuddu puru est un'acquerello, sempre de natura morte, sas rosas, cuddu est l'at fatu cun sos pastellos a olio. Ah, eh. Eia, dae meta. E eo donzi tantu mi 'enit de provare totu. E no, cando b'est sa volontate 'e sa manu, namus, de de 'acher sas cosas. Custu, vabbè. Custu paret sa domo 'e Predolino. No, sa domo 'e Predolino fiat qui de domo. Custa est in Monte Mannu, 'it, ma m'an natu chi non b'est prus. Est Sa domo 'e Peppinu Peu. No, as bistu inube istaiat, inube istat Peppe Raspa? Eh. A passande in cussa zona 'it, però como est derruta, gai m'an natu. Si, no, ca già ses bidende sos frores già. Già rughende insomma, eh. Si 'idet chi est, però est tra sos primos iscorcios chi apo fatu. Inoghe b'est s'ala de Africa e Medio Oriente. Mi dispiaghet ca, va bè, non b'at s'acqua sa in cue b'aiat una pitzinna africana chi s'isguardu meta penetrante. E mi l'at mostratu Antonietta. Ah, eh. Ca 'it interessata 'it. Una maternità, Eh. Però beh, questa, questa pitzinnedda chi est sende s'isguardu osservande chissà, forsis isetas passande, magari nuovi orizzonti, chissà, magari de cussas chi s'an a imbarcare. E allora, pensande ite apo a fagher, cale at a esser su destinu meu, insomma. Custu, eo apo partecipadu a custa mostra in Assemini, la mia Africa, e chin custu cheria connoscher bene, apo fatu su paesaggiu chi est su nostru, no isco si t'ammentas Montalbo, però est sa sa emina, sa pitzinnedda che la fanno, comente faghiamus nois, cioè, nois chi siamo meda, Origines magari però est puru io m'ammento minore chi acumpanzaiat a mama a lavare a Praneddu, a Ribemesu, a Ribelassina, naturalmente cussa est sa gherra in Siria. Siria. Insomma sas gherras, mortes. Ja ischimus ite ammentare. Eh beh. Custu eo l'apo fatu cando est iniziata su genocidio de De Palestina, certu. E l'apo fatu carchi ispiragliu, no, insomma, tenes su chelu, l'apo fatu chiaru, pro narrer, ma semus goi, possibile chi devan sighire a ochire sos pitzinneddos, sos a fagher custu genocidiu. Invece su chi diapo pintare como diapo fagher unu cuadru nieddu, cioè non b'at isperanza. A beru, mi non la cheren agabbare no. Non la cheren agabbare. Immagina chi tue si 'aghen unu resort, totu custas cosas, cioè a pensare chi su sambene, custa est una cosa Vabbè, custos sono unu pagu pro contrastare, no come a tristesa, cioè vabbè, est istadu su forte chi l'apo postu, no? Unu pagu colorados. Custa est su ritrattu de sa 'etza sorre mea, Giovanna, e custa est sa mea. Abbaida si nche las as bocatas. Custu bi l'apo fatu dae pagu. Perfetas. Brava, veramente brava, guarda. Su colore lu lu ischis tratare, eh. Si imparat sempre, b'at sempre de imparare. Eh certu, b'est sa tecnica ma b'est puru. E poi no est chi potas pintare de gai solu sa tecnica, cando pintas bi cheret sentimentu, jeo Apo custa, cando cando mi ponzo a pintare, mescamente si apo unu ritratu, mi dopo mi sento comente chi chi boh, chi mi nch'est bessinde s'anima, no isco comente narrer. Est tantu s'emotzione, sa participatzione chi provas. Cioè deves intendere, insomma, deves ponnere. Si, ma s'arte est fata gai, est emotzione, est Trasmitet un'emotzione in pittura, in musica, e in su ch'est, insomma. Non b'at sentimentu. No est una cosa 'e totu. Inoghe semus sos costumes Custa est vabbè una pitzinna de Bitzi chi est istada cun mea, est istada in Sassari, però sfilaiat cun sa su gruppu de De sa bita. No sa bita, s'àteru. Sas prennas, eh. E insomma, Basile, sa pitzinna puru est de Bitzi. Eh, la Mi naiat, mi piaghet meda s'espressione E quindi l'as cherfita firmare in su cuadru. Certu, istas istan oras, però mi spiaghet, no, fintzas in ube sono, e mi paret che sono de Pellegrino cussos, in ube sono in posa. Sono pitzinnas minores, però parene mannas comente chi Eh, ca juchen su costume las immannit. Invece sono minores de edade, però cudda est Lodè. Ah, ecco, sì. Io apo fatu meda iscorcios de Lodè, Lodè b'at unu centro storico chi est bellu veramente, cuddu puru est Lodè cussa. Eh, Lodè a beru at unu centro storico importante, bellu, veramente, già est bellu fintzas comente est. Comente 'idda. Est bella, veramente, Sì. Cudda est mama. Ghirande chin sa patedda. Eh, cando andaian a su cantaru. Apo atzapadu una fotografia, no, sfocata E tzia Bona, vabbè, ti ddu potzo nai, tzia Bonaida Pascarosu, chi istaiat in pratza 'e domo, ti l'ammentas? Sì, sì. Mulinu. E geo ipo meda affezionata a custa tzia Bonaida. Cando ipo minore naraio chi b'aiat duas mamas, mama e tzia Bonaida. Est minuta sa patedda, mira, mala a nche ghirare. Però osserva sa felicidade cando. Ma io penso chi si dian o mama chin babbu sicuramente su su prus, ma prima ateras possibilidades non nd'aian no chi si vabbè su de morte mia figlia Francesca. Bellu custu, custa mirada puru de custa pitzinna chi est abbaitande. E jeo custa custa apo partecipadu in su tecnicu a una mostra contro la violenza sulle donne. Ah, ecco. Insomma, apo cherfidu ponnere a issa custa chiaramente una pitzinna chi at devet istare devet istare attenta, cioè, Eh certo. insomma. Est rispettosa e. Bene ischire comente afrontare sa vita. E infatis. Mi ecco Cadone. Ah ecco questa est sa domo 'e Predolinu. Custa est sa domo 'e Predolinu, l'apo fata dae meta e nd'apo fatu meta, eo so veramente a mie custa domo m'affascinat, cioè l'apo l'apo pintata in meta modos, dae meta angulos, b'apo solu custu e poi est partitu. Chissà si l'at iscritu Predolinu e at natu, ma custa pinnetta mea est diventata attrazione est diventata. Ite in Siniscola, lu cherzo ammentare veramente ca m'at fatu una tenerezza cust'omine, ite in Siniscola in s'ospitziu. E in cussu ospitziu chi b'it in cussu pennente. A curtzu a cussu negotziu insomma de alimentari. Ja l'apo imbennitu jeo puru una bia ja. E quindi l'imbeniapo e l'imbeniamus e a maridu meu li 'achiat, ma cando a mi nche ghiras a Vitzi, ca in achene in s'ospitziu, jeo cheria andare a s'ospitziu a Vitzi, però no no l'aian No eh no. Ma ti nche ghira, invece mischinu est mortu prima. Est mortu in. Isse donzi bia chi l'imbeniamus sempre cun cuss'istoria. In cue bi finas Mutzere b'it, no isco si l'as in mente a Mutzere. Eia. In cussu ospitziu 'it Mutzere. Est un'atera emina inie. Veramente sa tzia Matalena, Matalena chi istaiat supra de Molinu, Farina, comente si naraiat? Ah eh, si, de sos de Farina. Si, tzia Matalena, tzia de de Luisi Arina e de Lutzianeddu. E mi parchiat de sos de Candila forsis fintzas. E de cussa, in totu parentes, in totu fratiles cussos. E insomma bi nd'aiat zente de Vitzi, est capitadu. Eo una bia b'apo imbennitu a muzere e m'at natu, ma non mi ses connoschende? E l'apo natu, so connoschende chi ses de Vitzi, apo natu, ma non m'ammento, muzere so, nachi. E addirittura, muzere ti s'imbrogliu. Eh, imbrogliu. Poi sempre, vabbè, custu puru forsi non l'aiat mai 'istu, l'apo s'abiat fatu sos cannos. Libertate, libertate. Vabbè, custu est su matessi, l'apo fatu dae meta, custu paesàgiu, is colores, forsis como non s'iden bene, però at diversas isfumaturas, vabbè. Unu giuncagliu, cioè unu lacustre de gai. Cuddu puru forsis no no l'apo mai espostu. Custa apo decisu de l'esporre, custa pitzinna chi est rifletende, chi est podet dare, cioè. Est decidende. Decidende ite ischerriare. Est bidende sas fozas, su paesàgiu naturale. Custu, vabbè, custu puru unu pagu l'apo 'atu su tema della solitudine, no? Ah, Cust'omine chi est vive fritu. A giru e però est abbaitende, chirchende ispiratzione dae su paesàgiu, insomma. Poi un'ateru paesàgiu, vabbè, tipu custu. De su matessi colore de cuddu. Poi. Inoghe b'amus. Inoghe bi sono mia suocera, suocera mea e mama. No, brava a beru Efì, dai, cioè beh, ses un'artista insomma, ecco, cioè, ma poi chin diversas chin diversas isfacetaturas, as cumpresu, non ses firma in unu in una manera de presentare, cioè b'at carchi cosa chi 'enit presentata semper in manera, ca b'est s'interpretatzione b'est. Insomma, at unu significadu, Eh, podet certu. essere unu paesàgiu, va bè, però s'est pure certos temas. At unu significadu, va bè, totu is cuadros, s'importante est chi ti dan su sensu, fintzas a chie los osservat, chi dat unu sensu o de serenidade oppure chi ti agat rifletere. Si, sa sa pittura e sa musica sono maneras intensas de trasmitere pensieros, concetos, finas informatziones e tantas cosas insomma, est una manera sintetica efficientissima. Eo penso chi eia. Ca poi sono cosas. Resessit a t'esprimere in ateru modu. E tando l'esprimes chin s'arte, certu. Va bene Efì, e tando auguri a nde 'aches tantas de mostras e tantos pretzios chi meritas insomma e così via. Isperamus. Antonietta deviat benner pro abbopiare cussu cuadru ma va bene. Ah su de. De cussa pitzinna e. At a essere pro un'atera ocasione. Eh vabbè, tantu nd'apo a torrare a faghere. Nd'at a faghere ateru. Uguale non si non si No, uguale non si 'achet mai. Però insomma, sicuramente m'at a bennere carchi atera idea. Ispiratzione. Carchi atera ispiratzione. Bene, a menzus bidere tando, adiosu, Bitzi TV, adiosu a bois puru chi sezis ascurtende.